ase obogatagati bwomochi obosungu nigo amafuta ye petroli achakire korolekana gokia ase chi petrol station chinyinge nonyene chinde nigo chabere chikoererwa goika gosiekwa nigo bono abatumiki abange babaire bakonyora omuchando monene gwokusangia amafuta yu elio banyare kuba bakoyatumika nigo bono abonchuriria babere bagwesoke na kuboria eserikali enyare kuba gekurigereria engane yu asobweme naboigo ase nchira y'ubwango nyuma ebinte binge bitarachigukina amagoli umulikito Wycliffe Tyson Manyara otwaleganirie orobotyuru ase chi petrol station chinyinge asomo chobosongo ayeganaro arororo echinde chibwate petrol echinde tichibwati ase chiria chibwate nigo bagoteba buna ase gekagitari getambe ngoera ale chipigipigi nabo igo chigari abande ne bibuyu nigo bagoso ase petrol station kurende baira nigo abuna amafuta aerire okwana amona getembe Vincent Matonda niga ateba buna otemire koyarigia kurwa chinsemo au kurende taranyanyora amafuta najire konywa iga igona ara etire magutande au kurugesonso kunyakoe ona ikera na bagiria gari asingenjo gati ko tarete kwa mafuta igobono rende timanyeti tubato kwanira serikali yakora goto kwa mafuta atokora chwe taipo satoko yao ingone tekera mafuta atoka na ndio gora mafuta itona atokotare mnabona ngati ko na business mission kuchia chivirate boti ngara kwa ndasi mafuta tai baba ara mna mafuta tane jona chi matatu to ko nyama matatu bono chi ari chi ne bia meme kwata mafuta bone chi to na gari ya kuira sojo kwa biashara bia Vincent Matonda waigona kwanera igoro yo komenta kweri igori uko gokageire gocha koba tona ni abere ngomwa se Kenya komenta igori mafuta kwanza kuro serikali ya chakari ni yake bedi nusu yetire kwa betatu mafuta ga tu akaurisi 130 bwana 35 hapo agaja kana 180 bwana ikirangwa ni kefo baada wananchi ngete mbaya ndate kumia sana ege ndokera rongelinga kuba karusha subsidy oru akabekira ororo ebitu akagerete ngaba karusha subsidy mbibinde veraisi bone subsidy karuo obosimbo na okegori magutangirita na okegori igo acha parte yo commentary goriyo yakore bida edita bito bito kutumia kama kawaida kile lituko bia ndata commentary gori Fred Maina nera ni gata babuna oboye bingo chikobucha bole onye chipigipigi chigo chikope kwa nyumba orumambia na sumbo kile sana jinsi nyingi koligia amafuta ambolete bakana ajira konyora jinsi munejiga ono eyento sinjire teria nga no chikotema bataye customer nga amafuta abolete amente no tende igoro kwanyore customer okana bataye amafuta rinjamendera on eliso ni amafuta abolete nenjena aro sinjire nga nereriye ase ko boli ya serikali nene igoro kitokone egere togenderere biashara muna konyo tokogendera ono ndoje nga obokomenda ndabone tikotonyora o aso oboyi bolyo obokorona ne koira na bole esaoli toko gaje tipigipigi nyomba oboyi bigono nando bogo tikogendera ko ari atigo Chofrio Soro nere no murundi bwe chipigipigi ni gata babuna kuramambia otarire ko yarigia kurende mpaka chinsa na mumera konyora tarayanyora kwa mafuta kurumambi nakabogo tesa 12 na atare petrol tinanyora mafuta najikanda che najikobanga na mafuta aika na ikirera ini ana mafuta era wana wajaba mitonga kimoro kitogokora kiagera ngaginto gwata bana tokoraje togwate byombe togwata na kitogokora etogopa bijibi nyomba etaje komererire kuripoti Getembe njewe Wycliffe Tyson Manyara.